gente que tose por la calle. Es más, esa gente que estando mala, tose por la calle. Tose y echa cosas por la calle. La calle es de todos, muy bien, pero el virus, para ti. Es insoportable, insoportable. Pasar al lado de alguien y que haga... Que entre que te rompe el tímpano y luego pues te rompe los pulmones. Digo, caballero, pero es que me ha pasado viniendo. O sea, un señor ha escupido y ha hecho... Digo, por favor, un cultivo. ¿Dónde está una placa de Petri cuando se la necesita? Un cultivo, ahí te sale el oceanográfico.